Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'da. Alhamdulillah, dalam kesempatan ini puasa yang ke-28, puasa yang ke-29, mohon maaf salah dikit, puasa yang ke-29 hari Jumat. Alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi dalam mengaji kitab Wassoya. Harapan mudah-mudahan bisa membawa manfaat berkah untuk kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-dars utawi pelajaran al-hadi asyara kang kaping 11 iku fi adabil ibadati, ing dalem nerangake pira-pira tata kramane ibadah, wa adabil masajidi lan pira-pira tata kramane ana masjid. Jadi pelajaran yang ke-11 ini menerangkan adab kita pada waktu ibadah dan adab kita waktu di masjid. Ya bunayya, ya najile ingsun, innaka iyyaka watiyo sapa sira wa tafritolan ing pepeko fi ibadati rabbika, ing dalam ibadah pangeran sira. Fainahu mongko temen setune Rabb iku yaqulu dawa sapa rafi kitabi, dalam kitab Rabb al-Aziz kang mulya, wa ma khalaqtulan ora ndadekake sapa ingsun Allah al-jinna ing jin wal ingsalan ing manungsa illa liya'buduni, angin supaya ngibadah sapa jin lan ingsan ing ingsun Allah. Mauridu orang ngarepake sapa ingsun Allah minkum sangking jin wal ingsan min rizqin ing rizqi, wa mauridu lan orang ngarepake sapa ingsun Allah ayu ta'imune yang ta paring sapa ing ta aweh mangan sapa jin lan ingsun ingsun Allah. Innallaha temen setune Gusti Allah wa ya Allah iku ar-razzaqu, tat kang akeh paring rezekine, entulung kuwati tur kang anduweni kekuatan, almatini kang kukuh. Ya bunayya iyyaka wa tafrita fi ibadati rabbika, fa innahu yanqulu fi kitabihil aziz, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Takutlah kamu akan pepeko sembrono di dalam kita ibadah kepada Allah, pangeran kamu. Fa'innahu yaqulu fi kitabil aziz, sesungguhnya Rabb Allah telah berfirman di dalam kitabnya yang mulia, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, dan tidaklah kami
menjadikan jin dan manusia itu untuk menyembah kepada kami Allah. Ma uritu minhum min rizqi wa ma uritu ayyut'imuni. Dan Allah itu tidak berharap kepada jin manusia itu memberi rezeki dan tidak berharap memberi makan. Itu. Ingat, kita sebagai manusia tidak memberi makan Allah. Dan jin juga tidak memberi makan Allah atau memberi rezeki Allah. Tetapinya innallahu wa razzaqu dzul quwwatil matin. Sesungguhnya Allah itu yang memberi rezeki, yang mempunyai kekuatan dan yang kokoh. Ya bunayya ya anak cilik ingsun kun ana sapa sira iku harison wong kang lobo alal adai sholati ing atase nekani salat al mafruḍati kang den fardhuake di waktu ing dalem waktune salat ma'al jamaati ing dalem sartane jamaah wa idza qadara balan ing dalem nalikane wis parek apa waktu-waktu fabadir mongko age-age sapa sira ilal wudu maring wudu wala tujahim lan aja desek lan aja ndesek sapa sira ahatan wong suwiji fitarika ing dalem dalan sira wala tusrif lan aja nglewati batas sapa sira fistima lil ma'i ing dalem gunakake banyu faida dakhala mongko ing dalem nalikane wis mancing apa waktu-waktu wa'al lan mus'adan sapa al mu'adzin wong kang adzan fastaqbil mongko madhep sapa sira al qiblat ing kiblat wa sholli lan salat sapa sira sunat ing sunat al qabliyata kang bangsa qabliyah sadurunge wa jalis lan lungguh sapa sira bisa kinati kelawan anteng wa qarin lan catmika hatta tuqama sehingga dan jumenengake apa salatu salat fasalli mongko salat sapa sira mal jamaati ing dalem sartane jamaah bi khusyu'in lawan khusyuk wa khudu'in lan dp walam lan warwa sapa sira anaka temen setune sira fi khali sholati ing dalem tingkahe salat iku tunaji bebise sapa sira rabaka ing mengeran sira wa anta kali utawi sira iku waqifun wong kang seba baina yadai ing dalem ngarasane Rabb. Ya bunayya harison ala adai sholatil mafruḍah fi waqtiha ma'al jamaah. Diingatkan untuk kita sebagai murid bahwa kita harus lobo ya apa to jane lobo, sangat cinta, demen banget, sangat cinta. Berarti lek sangat cinta demen banget kuwi mesti dadi nasatin terbinas. Ala ada sholah al mafruḍah fi waqtiha. Kita diingatkan supaya demen banget, lobo, sangat cinta di dalam menjalankan atau mendatang pada waktu melaksanakan sholat pada waktunya telah tiba. Tuh. Dengan berjamaah. Mungkin kalau tidak bisa jamaah di masjid, jamaah di rumah. Faidah tarakabal waqtu fabadir ilal wudu. Dan apabila telah dekat waktunya sholat, maka cepat-cepatlah kamu berwudu. Walau tujahi mahatan fitorikika. Ingat, kalau
mau wudu ya aja desekan gantian. Wala tusrif istimalil ma, dan janganlah kamu melebihi batasan dalam menggunakan air wudhu. Kalau kita basuh 3 kali ya 3 kali. Nanti kalau dilebih-lebihin itu kurang baik. Fa'idha dakhala al-waqtu wa adzana al-mu'adzinu fastaqbil qiblata wa sholli sunatal qabliyah. Dan apabila waktu itu telah mancing atau masuk dan seseorang telah azan, maka menghadaplah kiblat dan melakukan sholat qabliyah. Wajalis bisakinatin wa waqar hatta tuqamu as-sholata ma'a sholatil jamaah bi khusyu'in wa khudu'. Dan duduklah setelah sholat qabliyah, duduklah dengan anteng. Pertama duduk dengan anteng, wa qalilan duduk dengan penuh perhatian, merhatiane, sehingga sholat itu didirikan. Fasholli ma'al jama'atan bi khusyu'in wa khudu', dan sholatlah dengan jamak dan khusyuk wa khudu'. Ya khusyuk anteng tenanan, ora mikir rono-rono saliyane Gusti Allah. Nek khudu' DP. Kita berharap kepada Allah dalam sholat itu. Doanya ibarat kita berdoa, kita harus DP sesungguhnya. Wa'lam annaka fi khali sholati tunaji rabbaka wa anta waqifun baina yadayhi. Dan ingatlah sesungguhnya kamu di dalam melakukan sholat itu kamu itu berbisik kepada siapa? Pada Pangeran atau Allah. Wa anta waqifun baina yadayhi, dan kamu itu adalah orang yang sibuk kepada di ngersane atau pada Allah. Sebo waqifun. Fa iyyaka mongko wedya sapa sira wa hawajisa syaitani ing pira-pira pangeridune setan, wa iyyaka lan wedya sapa sira wa tadhuka ing kekuyonan sira fi hadrati maulaka ing dalem ngersane bendara sira. Wa iya kalan wa tiyo sapa sira wasideng qalal qalabi ing ketungkule ati binggairi munajatir rahmani, lawan saliyane bebise Allah kang persifatan rahman. Fa iyyaka wa wajisa saya syaitan, dan takutlah kamu dengan pengeridu setan, godaan setan. Makanya kita disunahkan dalam membaca Al-Quran untuk ta'awud, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa iyyaka wa tadhuka fi hadratil maulak, dan takutlah kamu bila kamu itu guyonan pada waktu
di ngersani bendoro. Ingat kalau sholat jangan sampai kita guyonan, tapi pada waktu kecil pasti semua merasakan waktu itu. Insya Allah gitu, pasti merasakan guyonan masa kecil. Wa iyyaka wastinghalal qalbi bi ghairi munajati tirrahman. Dan takutlah kamu akan ketungkul atau tersibuk hatimu selain berbisik kepada Allah yang bersifatan Rahman. Kalau kita sholat ya harus ingat Allah. Kalau terkadang lupa ya maklumlah, kita sebagai manusia kadang-kala khusuk sedelot pikirannya melayu. Ya bunaya ya najile ingsun ida faragata ing dalem nalikane wis rampung sapa sira minas sholati saking salat al mafruḍati kang den fardhoake fasalli mangko salat sapa sira as-sunnata ing sunat al-ba'diyah kang bangsa ba'diyah sakwuse wad'u lan donga sapa sira Allah kelap ing Allah ga ing Allah bima kelawan barang tayasara kang dadi gampang apa mah min sholihit ta'awati sangking baguse pira-pira donga. Ya bunaya idza faragta, ingatkan lagi apabila kamu telah selesai menjalankan sholat fardu, maka sholatlah sunnah yang ba'diyah. Kalau sebelumnya qabliyah, kalau sesudahnya ya ba'diyah. Wada'ullaha bima tayassara min salihit ta'awati. Dan berdoalah kepada Allah dengan doa yang gampang dari sebagian beberapa doa yang bagus. Saumpamane aku nggak iso bahasa Arab terus piye, yang penting kawitane diwacane sholawat ndonga nggawe basa Jawa ora apa-apa, oleh ae. Gusti Allah panggah ngerti, tambah luwih apik donga gawe basa Jawa mantep atine. Nek mboten saged basa Arab utawa nggak iso basa Arab atau nggak bisa bahasa Arab. Wastaghfir lan nyuwuna ngapura sapa sira Rabbaka ing pangeran sira kasiron kelawan akeh. Was'alhu lan nyuwuna sapa sira ing Rabb al-fatha ing kabuka ayati bahwa utawi Rabb iku wa ya Rabb iku al-fattahu dat kang akeh bukae al-alimu kang udaneni. Wastaghfir rabbaka kasiron, dan mintalah maaf kepada Allah sebagai pangeran kamu kelawan akeh. Was'alhu al-fatha, dan mintalah kepada Allah agar kabukae ati. Nah ini harapan untuk kita semua bisa
ma'rifatullah, kebukai hati. Tapi untuk melakukan itu, menjalankan istiqomah ya sangat sulit, mungkin butuh waktu. Al istiqomatu alamatul karomah. Mudah-mudahan kita semua nanti bisa kebuka hatinya, mendapat hidayah Allah, menjalankan perintahnya, dan bisa ma'rifatullah, agar kita senantiasa bahagia dunia dan akhirat. Amin amin Allahumma amin. Fainahu wal fatahul alim, sesungguhnya Allah atau Rabb itu yang banyak membuka dan yang alim. Ingat, jika kita ingin dibukakan hati kita atau mata hati kita, senantiasalah berdoa kepada Allah agar Allah membukakan. Hanya Allah yang bisa. Kita sebagai manusia hanya bisa berdoa dan berusaha. Allah lah yang menentukannya. Ya bunayya, ya anak cilik ingsun, ini stato talamun kuasa sapa sira anta jelisa yang tolunggo sapa sira fil masjidin dalam masjid. Illa wa anta angin kale utawi sira iku ala wudu'in, netepi ing atase wudu. Faf'al mongko agawe sapa sira. Final masajida krono temen setune pira-pira masjid iku buyutullahi, pira-pira omahe Allah, walaysa lan ora ana iku minal adabi setengah sangking tata krama antadkhula yen ta manjing sapa sira baita rabbaka ing omahe pangeran sira, wa hale utawi sira iku alang ghairistidanin ing atase liyane cawis-cawis li ibadati maring ibadah ing Rabb. Ya bunayya, ini statota anta jelisa fil masjid illa wa anta alal wudu'i faf'al. Apabila kamu kuasa atau mampu duduk di masjid, illa wa anta ala wudu'in faf'al, berusahalah kamu itu tetap berada dalam keadaan wudu, berarti keadaan suci. Usahakanlah kalau di masjid itu kita suci, maksudnya gitu. Faf'al fa'inal masajida buyutullah, jika kalian bisa menetapi atau menjaga akan kesucian dari hadas kecil di dalam masjid, itu lakukanlah. Karena apa? Sesungguhnya masjid-masjid itu adalah rumahnya Allah. Walaysa minal adab anta tukhla baina baita rabbaka wa anta ghairu istidadin li ibadihi. Jika kalian di dalam masjid masih belum wudu dan kamu ingin persiapan untuk ibadah kepada Allah, itu jika tidak kamu berwudu dulu, maka itu tidaklah baik, tidak masuk dalam
adabnya orang di dalam masjid, seharusnya wudu. Ya bunayya hi anak cilik ingsun, inna matal muslimina temen setune ngumum-umume wong Islam iku yang turu ningali sapa amatul muslim ila talabil ilmi maring wong kang golek ilmu asyarifi kang mulya nantadal tirami kelawan ningali mulya ke wastadimuna lan milang-milang agung sapa amatul muslimin kullas songgiratin ing saben-saben perkara kang cilik takok kang tumiba apa takok kang tumiba Tako kang tumiba sapa kulo songgirah minggum saking amatul muslimin. Ya bunaya inna amatal muslimi yang dulu ila talabil ilmi syarifan al-dharat tiram wa ta'adimuna kulla songgiratin taqa'u minkum. Sesungguhnya umum-umume wong Islam iku melihat kepada orang yang mencari ilmu yang mulia itu dengan melihat memuliakannya dan mengagungkannya walaupun itu yang mencari ilmu adalah anak kecil. Yang walaupun anak kecil itu berada atau adanya dari amatul muslimin. Fa iyyaka mongko wedya sapa sira ya bunaya ya anak cilik ingsun antu salita yen nguwasaake sapa sira alasina talamati ing pira-pira lesane wong bodho ala nafsi kae ngatasé awak sira la tarfa aja banterake sapa sira sautaka ing swara sira fil masjidin dalem masjid. Faina dzalika mangko temen setune mengkono rafngi saut iku minal ami sangking wong bodho alqa kopi kun kang Allah ya bunaya antu salit al-sinatal am ala nafsika. Kita diberitahu guru kita lagi, janganlah lisan kita dikuasai lisane wong-wong umum atau wong bodoh. Maksudnya gimana? Kalau kita yang mempunyai ilmu, dia janganlah ikut-ikutan kepada orang-orang yang tidak berilmu. Karena apa? Orang yang tidak berilmu itu tidak tahu adabnya di masjid itu gimana-gimana. Tapi alhamdulillah kalau kita punya ilmu, nanti kita akan tahu di mana adab-adab kita di masjid. Di mana adab-adab kita di masjid. Itu harus kita ketahui.
agar kita tidak lisan kita seperti lisannya orang-orang yang bodoh atau orang yang umum. Makanya kita harus tahu adabnya pada waktu kita di masjid. Fa inna dzalika la tarfa sautaka fil masjid, dan janganlah suaramu itu kamu keraskan di dalam masjid. Contohnya jelek ngomong mungkin sih nggak perlu hubungan dengan ibadah, ya jangan dikeraskan di dalam masjid. Fa'inan dzalika minal am qabihun, sesungguhnya mengeraskan suara itu setengah saking sebangsa orang-orang yang bodoh, yang jelek. Jadi termasuk golongan orang umum yang bodoh, yang tidak mempunyai ilmu. Kalau kita mengeraskan suara di dalam masjid yang tidak ada gunanya. Wa utawi dzalik iki min talabatil ilmi, Jata saking pira-pira wong kang golek ilmu asyadfi kang mulya iku akbahu luweh ala wasatu lan luweh banget apane nukuran oleh den sengiti. Wala tu khasim lan aja matoni sapa sira hadane wong suwiji mene ikhwanika saking pira-pira kanca sira. Wala tunaziku lan aja nentang sapa sira ing akad. Wala tutayi lan aja ngrupekake sapa sira alal muslimin ing atase wong Islam yuridu kang ngarepake sapa muslim ayat abata yanto ing yanto ibadah sapa muslim fi bauti maulahu ing dalam omahe bendarane muslim. Wa huwa min talabatil ilmi syarif aqbahu wa syadu nukron, yaitu banterne swara di dalam masjid yang mungkin nggak ada gunanya, wes masuk kelebu golongane wong kang bodoh, walaupun orangnya itu sebagian dari orang-orang yang mencari mulia, mencari ilmu yang mulia, itu lebih jelek dan digeding. Ingat, jika kalian mempunyai ilmu bagaimana tata caranya di masjid, usahakan berbicara biasa ae, gak usah bengak-bengok. Nek bengak-bengok engko dilebokne golongane wong bodoh, dinilai dilebokne golongane wong bodoh, terus digeding. Itu pasti. Kalau kita mempunyai ilmu adab tata krama ning masjid gak digunakne omong sakarepe dhewe, bengak-bengok, ya engko mesti digeding. Wala tukhasim ahadan min ikhwanika, dan janganlah kamu maitu kepada salah satu teman kamu. Wala tunasihulan, ojo nentang
sira ing akad wala tutayyik alal muslimin, dan janganlah kamu ngerupek nih atau mempersulit kepada orang muslim, yang mana orang muslim itu mau ibadah di masjid atau Baitul Maulah, rumahnya bendorone muslim. Lanjut. Ya bunaya ya najil ingsun inal am, ya teman setune wong kang bodho iku idadakhala ing dalem nalikane mlebu sapa am al masjid ing masjid fal ajdaru mongko utawi kang luwih fal ajdaru mongko utawi kang luwih patut bika kelawan sira wabilan kelawan am iku ayat ta'allama yen to belajar sapa am mingka saking sira al-adaba ing tata krama bil wal khusyu'alan ing khusyuk la antusia ora bisa ngalakake sapa sira al-adaba ing tata krama fatawalla mongko mengo sapa sira nushaka ing nasihat sira warisata kalan oleh nutuake sira. Ya bunaya innal amiya idza dakhala al masjida fal ajdaru bika wa bi ayniya ta'allama minka al adaba wal khusyu'. Sesungguhnya orang umum atau orang yang bodoh itu apabila masuk masjid, maka yang lebih utama terhadapmu maka ya adapun yang lebih patut di dirimu atas orang am itu apa? Yaitu ayat alama minka ala dapawa khusyuk. Seseorang am itu patut belajar padamu al-adaba wal khusyuk, belajar adab dan khusyuk. Itu mungkin kalau kita tidak tahu adabnya di masjid itu gimana, kita tanya kepada takmirnya yang mungkin biasa. Ini contoh aja, sholat Jumat biasanya ada tulisannya di saat khutbah HP harap dimatikan. Nah itu adabnya di dalam masjid harus kita ikuti agar nanti kalau pada waktu sholat HP tidak bunyi-bunyi. Itu la antusi'a ladaba fatawalla nushaka walisadaka, dan janganlah kamu menjelekkan adabnya dan kamu itu tidak menasihati dan menunjukkannya. Itu jika kamu ngerti ya, tunjukkanlah kepada orang-orang yang bodoh atau yang belum tahu adabnya di masjid. Itu harus kita kasih tahu. Faya bunaya anak cilingsun la tudayyi
aja niat-niatake sapa sira syarafal ilmi ing mulyane ilmu bi isaatil adabi kelawan ngalakake tata krama fi buyutillah ing dalem pira-pira omahe Allah wala tusalit lan aja ngwasake sapa sira alsinatal ammata pira-pira lesane wong bodho ala ikhwanika ing atase pira-pira dulur wa idza lan ing dalem nalikane weruh sapa sira minahatil musallina salah sijine pira-pira wong kang salat sayaning suwi-wiji takrahu kang sengit sapa sira ing sae fa'amilhu mongko nglakonana sapa sira ing akad pisanin kelawan bil ihsani kelawan gawe bagus walut filan alus weda sitalan ing dalem nalikane karep sapa sira antur sidau yen to nutuhake sapa sira ing akad ila hukmin maring hukum syar'iyyan kang basa syara Pala dogalit mongko aja ngasarake sapa sira alaihi ing atase akad alqaula ing pangucap bala tunafir hulan aja melayokake sapa sira ing akad minata faquhi saking belajar ilmu faqih fitini ing dalam ilmu agama wallahu dawi Gusti Allah iku yati nutuhake sapa Allah man ing wong yasa kang ngersakake sapa yasa kang ngersakake sapa Allah ila siratin maring dalan mustaqimin kang jejeg faya bunaya la tudayyi syarafal ilmi bisail adabi fi buyutillah janganlah kamu menyia-nyiakan ilmu mulia itu dengan melakukan adab yang jelek di dalam masjid. Itu sesuatu yang menyia-nyiakan ilmu. Kalau kalian atau kamu itu mempunyai ilmu, kalau tidak digunakan adabnya di dalam masjid, kamu itu seperti yang menyia-nyiakan ilmu kalian atau ilmu kamu pada waktu kamu di masjid. Wala tusalit alsinatal am ala ikhwanik dan janganlah kamu memuasakan lisannya orang bodoh itu di sedulur kamu. Jika sedulur kamu mungkin lupa akan adab di dalam masjid ya, ingatkan. Kita ingatkan agar tidak seperti di atas diterangkan, tidak menjadi golongan orang-orang yang bodoh. Wa idza ra'aita min hadil musallina syai'an taqarahu fa'amilhu bi ihsani wa lutfi. Dan apabila kamu tahu dari salah satu orang-orang yang melakukan sholat, tahu sesuatu yang mana kamu itu sengit, atau keting, maka lakukanlah dengan bagus dan halus. Nah ini mungkin pada waktu sholat enek salah suwijine sholat guyonai, jadi ya dielingne kanthi bagus dan kalem. Engko lek wis tau sakwise nglakoni salat karepe ngono. Biasanya mesti pada waktu kita sholat awake dhewe lakoni sholat ruwame mesti geding. Itu hati
sholat rameai. Itu dalam hati kita sengit atau geding. Itu bagaimana ya, kita ingatkan nanti di waktu setelah melakukan sholat. Kalau melakukan sholat jangan ramai itu. Dan perlu diingatkan lagi, biasanya di masjid itu pada waktu Jumatan kita tahu pernah melihat yang pertama di waktu khutbah harap tenang, yang kedua kalau bawa HP harap dimatikan. Itu kita sudah diingatkan, mungkin itu juga nanti kalau kita mengingatkan mungkin kita ingatkan melalui tulisan atau melalui lisan setelah melakukan sholat. Wa idza syita an tulsidahu ila hukmin sanain fala dughlid alaihi al qaul. Dan apabila kamu itu ingin menunjukkan kepada seseorang dari hukum syara Islam, maka ucapanmu itu janganlah dengan menggunakan ucapan yang kasar. Wala tunafirhu minatafakuhi fitin. Dan janganlah kamu melarikan atau melarikan dari belajar di dalam ilmu agama. Maksudnya gimana? Artinya gini, kalau ada orang ingin belajar di dalam ilmu agama, ilmu fikih, maka jangan engkau larikan. Maksudnya gimana? Ya kalau kita tahu ya kita kasih tahu, kita ajari itu. Kalau dimintai ilmu, belajar di dalam ilmu fikih, kita ngerti, ya kita kasih aran atau pengertian agar salah satu dari orang-orang muslim yang belajar itu mempunyai ilmu dan ilmu kita bermanfaat. Wallahu yahdi may yasha'u ila siratil mustaqim. Dan Allah itu yang menunjukkan terhadap seseorang, dan Allah itu yang ngersak nih, yang ngersak nih ila siratal mustaqim, atas jalan-jalan kepada jalan yang lurus. Allah itulah yang berkuasa atau menguasakan kepada orang untuk menuju jalan-jalan yang lurus. Ya, mudah
Mudah-mudahan dalam pertemuan kali ini bisa bermanfaat. Mohon maaf bila ada salah kata, karena ya bahasa Indonesia saya masih belajar. Karena waktu belajar kebiasaan kita menggunakan bahasa Jawa, makna salafi pondok. Mudah-mudahan, yang intinya kami berharap mudah-mudahan ilmu ini bermanfaat dan membawa berkah untuk kita semua fitini wa dunya katal akhirah. Sekian, usikum bitaqwallahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.